Joshua bung 22 cang 5 e kan siar a si len, Bawipa nan Pathian cu duhdaw uh, a lamzin in feh uhla a thukham thlun uh, tiah Joshua in a caan neta lamah a hruaimi mipi pawl hnenah forhnak le thazaang peknak a nei. Pathian duhtu si aw, ziangahtile Pathian a haltu le a duhtu pawl in amah an tong, an hmu ngah ṭheu. Pathian a duhtu pawl in a hrangih pumpek awknak nun hman le hnaṭuan hi nuam an ti. Pathian a duhtu pawl in Pathian ih duhdawtmi mihlo le an minungpi an duhdawt. Pathian a duhdawttu pawl in Pathian an naih ih amah thawn caan hman tlang loin, amah thawn um tlang loin, caan hleice la tlang loin an um thei lo. Pathian a duhtu pawl cu Pathian in a ruahnak, fimnak, thiamnak, duhnak le thuthup a sim ṭheu. Pathian a duhtu cu amah le tawk zawn ah Pathian in a hmang ṭheu. Pathian a duhtu pawl cu Pathian khal in duhdawt ve. Pathian a duhtu pawl in midang siatnak an tawlrel dah lo. Pathian a duhtu pawl in ziangkim an tuahnak ah Pathian sunloih upatnak an pe. Pathian a duhtu in an nun Khrih hrangah an ti thianghlim. Pathian a duhtu in mi bawm thapek le cakter nuam an ti. Pathian a duhtu in ziangvek dinhmun ihsi khalin lungawi thusim nun an nei. Pathian a duhtu in midang siatnak hnakin midang tlinnak an hmu thei. Pathian a duhtu in a tlu le a ril an tung ding ih midang an bahter lo. Pathian a duhtu in Pathian lung an awiter ih kawhhran le fellowship an cakter. Curuangah na umnak, na thlennak, na fehnak le tuahmi kip ah Pathian duhtu na si ding hi a thupi zet. Duh ding tlak le buaipi tlak um sun khal amah lawnglawng a si. Amah a duhtu an sir awk ka thei dah fawn lo. Duh man hla bik, buaipi man hla bik cu Pathian thu le amah lawnglawng hi si. Caan ṭha na neih, na damcak le nun sung caan tawite ah hin Pathian hi puan zet le hla zet ih thlun duhtu si loin thuk zet le nai zet ih amah thluntu duhtu si aw. Pathian duhtu si aw.